Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a, wwiɣ-awen-d de nouvelles informations f lḥess-agi, coronavirus. Yakk lvirus-nni i d-yennulfan d ajdid, ncallah ur d-yettaweḍ ara ɣur-neɣ. Ufiɣ un document, akkaki, ɛla ḥsab-iw, c'est un document officiel. Mbeɛd ad wen-t-id-serseɣ, la photo. Lḥaǧa tamezwarut, bien sûr, qqimet deg uxxam, qqimet deg uxxam, qqimet deg uxxam. Iwakken ur ileḥḥu ara lvirus-agi, qqimet deg uxxam. Ur teffɣem ma tesɛam ad tefkem, neɣ ad teffɣem s d acu i ken-yuɣen, ad t-id-tawim i twacult-nwen, i leḥbab-nwen, i lǧiran-nwen irkul. Tella lḥaǧa-yaki, ad teččarem taqaɛet n waman akka, ad as-ternem l'eau de javel syaki ɣer da. Il faut pas doser parce que la iqerreḥ akka di temgerḍt, deg wanzaren. Ma tellim tiwwura n berra, taqaɛet, il faut désinfecter, s anga i teddiḍ, ad truccem akkaki, les poignées n tewwura, taqaɛet, partout deg uxxam, poignées n tewwurt n berra, taqaɛet n berra, et cetera. Ok, c'est pour désinfecter. Ma yella d lḥess-agi, d virus nniḍen, atan yura-d daki, le premier paragraphe-agi hedren-d fell-as, nnan-d bac ad testiḍ ma yella tesɛiḍ-t, ilaq ad tesnuffseḍ ṣṣbeḥ deg balcon akkaki, l'air pur, asemmaḍ-nni, ad tesnuffseḍ akka, ad teqqimeḍ plus n 10 les secondes, tḥesbeḍ 10, mbeɛd, ad tḥebseḍ, ad twaliḍ ma yella ur d-tusiḍ ara. Ça veut dire, c'est bon, bon signe, ça veut dire, d ayen yelhan. Ma yella ur kem-ijini ara, ma yella akkaki, donc c'est un test ad tettuqimem iman-nwen kul ṣṣbeḥ. Waki lvirus-agi ajdid i d-yeffɣen, ncallah ur d-yettaweḍ ara ɣur-neɣ. Atan di la Chine. Ma yella, coronavirus-agi, 19, agi i yellan dagi di Lezzayer, waki s wacu ad t-iɣleb bnadem? Iɣimi n wexxam, iɣimi n wexxam. Yakk tella lḥaǧa nniḍen, ma yeffeɣ bnadem ɣer berra, même wid-nni yellan deg uxxam, ilaq ad tessem aman, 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 tamgerḍt-nwen ur ilaq ara ad teqqim tekkaw. Parce que la yenṭeḍ deg-s, u mi yenṭeḍ deg-s, ad yekcem mbeɛd les poumons-nwen, mbeɛd dayen. Mais nnan-d belli yettɣimi une semaine di temgerḍt, le virus-agi. Mais, ma tesweḍ aman, ma yella yeffeɣ bnadem, ikcem-d, ad d-nini atan yewwi-t-id yid-s, bɛid ccer, atan yewwi-t-id, ad isew chaque rbeɛ saɛa, chaque un quart d'heure, kul rbeɛ saɛa ad isew tlata n tcerribin n waman. Tlata. Parce que ur ilaq ara ad takaw temgerḍt. U yerna ma tesseḍ akk-as aman, ad iṣub lvirus, ad iṣub l'estomac, umbeɛd les acides n l'estomac ad t-nɣen. Donc, tissit n waman ad ken-iṣren yakk d iɣimi n wexxam. Umbeɛd ad aɣ-iṣer Ṛebbi. Mais nekkni nexdem ayen yellan deg ufus-nneɣ. Kul nnefs n sas, nnefs lkas, lkas, ma yella mi wen-d-nniɣ chaque un quart d'heure, ticerribt kan bac ur iqebber ara bnadem aṭas n waman, ur ilaq ara ad teqqim tgerjujt-nneɣ tekkaw. D wagi le but. Iwakken ad iruḥ, ur yeḥmil ara aman. Ma tesseḍ akk-as aman, d ad iṣubb, ɣas ma yewwi-t-id bnadem, ur teǧǧaǧǧaḍ ara alma yelḥa. U ma tkecmeḍ daɣen kem, win ad d-ikecmen si berra, ilaq yiwen ay teffɣen, ad d-yeqḍu neɣ ad d-yefliksi neɣ ad d-yexdem ccɣel i iḥwaǧen at wexxam, tawacult-is. Donc, ma d-yekcem, ur teẓriḍ ara, yezmer, ad t-yefk i wayeḍ neɣ ad yeṣṣi purt. Donc, yirkul Ilaq ad tessem aman, yakk at wexxam, yakk d win yeffɣen. Aman, aman, aman. C'est très important. Qqimet deg uxxam, teswem aman. Aman i wakken ur tqebbrem ara, akken i wen-nniɣ, ticerribin. Bac ur tettkaw ara temgerḍt-nwen. Tura, ssarameɣ s d acu aɣ-yaɣen, ad ikkes Ṛebbi lhemm-agi si tmurt-nneɣ. Ncallah ur ɣ-ittḥaz ara. Qqimet deg uxxam i wakken s d acu ad ken-yaɣen. Swet aman, qqimet deg uxxam, qqimet deg uxxam. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar tufat. Tanemmirt-nwen. Ad d-yawi Ṛebbi lehna i tmurt-nneɣ. Amin.